Teron Chingrum Amei Borjan Havar Amei kesengpon. Jangmipo niphai 26 Dillai Joseph Terang Memorial Hall along porphai 13 malom Teron Chingrum Amei thihek pen TCA pen Borjan Havar Amei sengponlo. Arpu kachepek amei along chedon sar pen meiphu arpu Bhagya Teron aphansi pekponlo. Dun meiphu Kolom Sing Teron, chunbang Babu Sing Teron, rap chunbang Romon Teron lapen Thong Teron lapen prekjam arpu chedon sar pen chepekponlo. Borjan Havar Amei keseng along tiripi pen kachetongdun dun meiphu Noren Teron, kongchunbang Dhoneswar Teron, rap chunbang Manoj Teron, Kensing Teron, bidisar Sikhari Teron, Ram Teron lapen klembangphu Sanju Teron atum chetongdun. Mei jut-et aphi kecho kejun ason chojunponsi ning arong chipi pen Teron Chingrum Amei Havar Amei kesengpon mesen pen pachunlong pamelo. Ei, dak Havar Amei pinsi keseng chenglang. Pi apotsi keseng nangma labangke ho kecheng penke Chokihola alongsi kecheng cheng, nangso pen vangbom vangbom heri pachun pen mesen pen 2008 aningkan an klem asi pajutkok nangkoklo, athe neli mata hong suhut meiphulo, dundun pen neli transfer damji West Karbi Anglong damji masi pajut tekang un-edetlo. Lapen ke kisuman meiphu barim atum, kongchunbang barim atum non arnam keplang duntang dunkoklo, langso masi tikuk ho lasi puthot ako chengthu West Karbi Anglong nangthu ako klangthu Kronjang Chingrum Amei pu langso along ta neliphan nanghanglo. Ei, dak Diphu Club along ta neli dunlonglang. Lapen ke Bokulia Kolongkom Aji along ta arpu chebak amei ahut ta neli dunlong. Langso ahut ta mesen pen pachunlo, ilitum chinghon nei MLA Rupsing Teron si patirpipon. Dove aphan ta an pachupruilo, kedam kevang khoros narokom pilo, apotsi alangphan chorolo. Lapen non nelitum aphan, nelitum abangke Teron Chingrum Amei pi apotsi binangkok ma. Pini Borjan Teron Chingrum Havar Amei nangsenglo. Lasi nelitum pini Teron Chingrum Tiripi Amei ahin pen nangchetongdunlo. Lasi laso pini pi apot tong dak Borjan Teron Chingrum Havar Amei seng nangkok ma ke lake lalo je nelitum kurjon angbong kosonsi ero-et pen kedo thek pen kesung keboi sitame kurjon angbong koson tong kacherap thekji ma, lapen kurjon angbong kosonsi manpeng chipi thekji ma, labangso aphuthak patirpiponsi nelitum pini bangso Borjan Havar Amei ta sengponlo. Lasi pini labangso amei along pen an muluk nangchetongdun, arleng kesar atum ta nangchetongdunlo, lapen po phurun, po phurun, lapen ik phurun atum nangchetongdunlo. Lasi ladak labangso amei along mephun me-et pen senglo, lapen anuttin aphan sitame nelitum Teron Chingrum Tiripi Amei pen isi choningri ke lalo je, non kevangjilang apor thu sitame pini son ko-an ma kurjon aphan kachinghon lason thakthaksi mo mo kevang mo vangjilang adhu sitame lasonsi anuttin sitame apor chipi pen kurjon angbong lapen kesung keboi apor thu sitame kacherap thekji aphan anuttin aphan sitame ning arjapthe pen bangso amei along nangcherapdun nangpo pusi neli Teron Chingrum Tiripi Amei pen anuttin po phurun, tisar phurun, ik phurun, punu phurun atum aphan ta choningrilo. Non kesengtang ke havar 26 angbong pen, 26 angbong pen havar 12 sengtanglo. Lapen non nelitum Tiripi Amei angbong ahin pen isi cheparailo je la havar 12 kesengsi sitame non kevangjilang May achiklo angbongsi patang lapo. La patangdet pen ke anke la jitu niki kurjon angbong kachingthur asai mo sitame nelitum Krungsai Amei ratpi amei padoponji pusi nelitum bidisar atum pen chethan chingmumlo, chingsai chingvaiponbomlo sitame laso bangso alam abangke pathekponpelang. Sitame lalo je non May achiklo la kesengpon tangte havar amei 12 dolang, la, Oh, 14 dolang, sorry. Nang dia na. La 14 dolang, lasi non kevangjilang la May chiklo, May chiklo si patanglappo. Borjan Teron Chingrum havar amei kesengpon mephu ke, son ke mephu men ke, Bhaigo Teron. Alangliphan si mephu peklo lapen kongchunbang abangke Babu Teron, Babu Teron aphansi, Babu Teron aphansi kongchunbang apu kepakpon. Mane labangke lalo he. Je nelitum jongsi kurjon angbong jongsi cherap thek, chingri thek pute, ilitum Karbi kurpho angbong along sitame nelitum Teron hoi pen sitame la-an sose, ilitum kesung keboi do sitame nelitum cherapdun thekpo, mate paprangdun thekpo pu laso kemang mansi nelitum tiripi sitame sengponlo, lapen non ahavar tin sitame kesengpon tanglo, lapen pini sitame nanglitum media mate kelanglo. Media hoi pen sitame nanglitum pini birta nangridun longlo ke. Lasi nelitum ahin pen lalo je anuttin korte po phurun pi sar phurun ik phurun do mate lalo je nelitum kurjon angbong chinghon seroi nangpo. Lapen kesung keboi do sitame koson cherap pen tong kesung chepajok thek dima lale. Jongsi kurjon angbong jongsi nelitum cherap theklo pute ilitum la kaprek kaprek kur atum aphan sitame nelitum cherapdun thekpo, laso kemang pensi nelitum senglo lapen pini ta sengpon longlo.